Chumo ligereria na gukwani wanandonsi ya sobereta semarogoba ya bono chinga kichine nengo kualigania semesa ya mangana magia aseri bonyale kugosansamurana alituabereto kualiganiria kurwa semambe ya lengentambe oika chinse chigobono chia bono margobe kero yaragire Ensa Eyemo as Africa ya mocha staliki emerongebere na kenda umutinyo gatano nalimo omwaka bwikiri bubere na merongebere nebere na mange abereka okolekana ayubona bali kibaito babere bagotwaliganire kuro chinse mochonsi imena isiko yorogongo rogusi ritanganike gimati gatnyora mangana ywa senchira yoko ya chuta Omuswati ogojiko omuswati omutanga ni kobe deputy president of the Republic of Kenya omuswati omintomata KARUA no bale gaiga man Martha KARUA na Aida Odinga imeya Gusii ANKIO ongwae obaliganiri Ndidadokande ngenteke mokiere tuna CS Matiang'i abo beiru mumroyo mako ningo bose Matiang'i akarekoni ya Gusii ase siasa mani soni oyongo ogechiwe chine running mate yae tindi morugioye ninki gose bakobunekero bakorigie kerogo kyobo gavana Nyamira omokonyi wo gavana mbirerare Ayo amone yanda mango mwanchu muligereria isaranso ekenyale kogosansamuranira aseri bona okumanya semargoba yabono olito kubwateranere kuroso muno wemmanyirerio igakoro kwa Joshua Auta eriterane nchinkoro kwa Vincent Onyancha Igotoko chaka ne sabali na boigetaro eroberi gojigokolekana lituko lyankyo imeye county ya Gusii ekerokeli omokonyi bwazimio wani Kenya Martha KARUA na Aida Odinga bagochigota rongorwa Gusii tuko lyankyo ananase county ya Gusii igochinga kyo chigati yabarayi bali bakoligia ebirogo byobo governor ba mwaliganire bakorogo no mugavana bwe county ya Gusii James Yongwae abo baliganire Martha KARUA lituko lyankyo ase county ya Gusii oroboti ruwa senchira yobo ikirano bunarwabaro kwaliganiwa na Frida Kerubo Tingaki county ya Gusii egendete kwarigania ogocha kwa Martha KARUA na Aida Odinga ritukoria Alamisi wikeye bono nigo abarai abeso kirena gukwanera buna omusangerekano yo orabe Nashukuru na kimbya murasi musikongo udoshika sekaige ideto nyare konyora kukarimisha kwa beto bamabye omboro nakireba Gusii babitu omorembe n'ubusari n'ubusiyadi burase Gusii yito bogendere ko barro Bakora wano mugavana bwe county ya Gusii James Ongwae yokorwanira ekirogo kyobo governor Chris Obure amona Manson Oyongo yokorwanira ekirogo kyobo senator Omingo Magara nabo igo yokorwanira ekirogo kyobo women rep Vicky Onderi nigo batwara egeikaro imeya agricultural training center so kweroberia na gosaba abamenyi be county ya Gusii wesokia asobonge ase omusangerekano yo tonata getukobate binkelinga mambia oyo minto umuswati ogojikoba first lady we country yetu ya Kenya mama Aida Odinga no alega mambia ga Gusii county umuswati ogojikoba umuswati omutanga ni koba deputy president of the Republic of Kenya umuswati ominto Martha KARUA no alega mambia Vicky Onderi nigakira omugavana bwe county ya Gusii James Ongwae mbiamono asega singia akorire nabo igo gosaba oyo gocha gosoa asobogambi kogendera gokora amagenderero boigo nigasaba omorembe koba ase orogongo rwa Gusii nabo igo kwarigania abageni ba mambia Iga katesi yo mugavana James Ongwae. Let us call a spade. Omugavana okolire mwanya bantu eretari iraika kuruguru ebi akorete atumwakere mbiyamo chokore byaho osaba morembe abantu baminto ba Gusii abangi nabo spias mwabeta mambia muche to welcome mumira mama Aida Odinga the first lady buna toganyete 2022 no mongino to unande ko kasiria Martha KARUA omongina nero tkoba the first deputy president Oyo korwanira ekirogo kyobo governor Manson Oyongo nigamo mochi omutendeneri boborendi boime Dr. Freddy Matiang'i oyorokanire kwegerera Ensa Eyemo twakira nawa minto tabegente kamata tukole campaign yo morembe
nandita dokande ente kemo kiere tuna sias matiani abo weiru mumroyo makoni mumroyo okoleta violence. Omorwanireri Chris Obure ningabarigani abageni besiko asogocha kuigura amagacho Amanyia. Abageni baitu bagocha umusike mama Aida umusike KARUA yotwa deputy president itase ese yiga bagocha kuigura amagacha Amanyia agachiru na county yetu ya Gusii isiyo burayi umusike gabanongwaye. Bono niga bamenyi be county ya Gusii basabire gwesokia asobonge nabo igokoeneki omorembe chinga kichiomo yegoyo. Frida Kerubo, Ndizi TV. Biyamono mulikito Frida Keruba sorobo churwa sinchira yobo ikirano go tigana nere Frida Keruba boy go to tigara samangana lengete na siasa anena setaro yomokonyi wo mubwazimyo wane Kenya Martha Karua oyo oko robiri go chuko ikirana ase county ya Gusii tukolyan kyo kubwaterana ose sabali arabega korawa na kubwaterana na Aida Odinga nigo chinga kyecho oyo kolige kero kyobo governor go eterase kyama kya ODM imeye county ya Gusii Paul Simbarati arokane komochumo governor we county ya Gusii James Ongwae asogote abunongwae ni gobona bwatiranire amuna bali bakurigiye kirokyo bo governor se county ya Gusii elikonyara kumutachiranse na kumubekese gya sensemo ya siasa nigono nabo amochiri Ongwae asoko mutiga isiko asoko mubwatani kyandike 10 asetaro ya Martha Karua eyura kolekaniri tukolyankyo aya ni gagocha maiga ya bali bonso bakurigiye kirokyo bo governor se county ya Gusii litukolya rokomera na sensemo ya ATC miyomo chobosongo ekero baro beretiko chikomwalgani Martha Karua kolende Simbarati nere otargani wa sensemo yo nikobona rati atebire buna Ongwae ante tancha litukolia mambia Simbarati na chikowa imeye county ya Gusii komwalgani Martha Karua eliko nyaragoto rongo osego gasoko tarorogongo ruwa Gusii kolengana na rati ni gatebire bune segeye bagendrete kumurwanene ya siasa egenta atebire buna nale no kwegena nsemo ya siasa na chikonyoro bubui asobo cholio bonene buli busio. Ninajua nimepigwa vita nyingi na gavana ambaye yuko ofisini. Mimi sina shida na yeye. Namuomba mzee Ongwae, sina shida na wewe. Lakini kusema kwamba siwezi fanya mkutano kesho. Nitafanya mkutano Gusii na nitakaribisha mama wawili ambao watakuja. Nitakaribisha mama Madha na mama Ida. Lakini najua wamejiweka pamoja. Huyu ni Manson Oyongo, mzee Obure, mzee Profesa Ongei na machogu wote na Ongwae. Na mimi nasema nitawakaangia kikango kimoja. Hiyo lazima wapate hiyo habari. Sisi tunataka siasa ya amani. Kila mtu aombe kura kwa amani. Shida tuko nayo ni kwamba wale wezi wamejikusanya pamoja wanataka kuibia hao wananchi. Na mimi nasema hivi. Kama Simbarati. Hao wananchi hawana dawa katika hospitali. Hao wananchi wa Buketutu hapa ndio gavana anatoka. Waulize kama kuna dawa hospitalini. Kuna dawa. Tigara boy go asamangana lengetene tali yochinga kicho yokoligie kerogo kyobo women rep wetera sekiama kya waipayima ye county ya Gusii Doris Donya toto niganya raga koboli ya bamenye kurwa sensemo ya Buketutu kumubwatsi ya Simbarati asobo cholyo bonene bule bosyo ka ukwana kurwa sensemo ya Mangaisecha nigo bate abuna nigobero beretibi ya sobo choli bule bosyo nigo chinga kicho Donya toto ne aroka na komo chungwae anasogotinga Simbarati segi ya kesiasa asanyaragote ya bunamba chikobwati ya Simbarati asobo cholio bonene bule bosio.
agatwara Ongeri, agatwara Oyongo, agatwara Nyobure. Ekarako bodi bumata tageti, agateba tageti Simba. Nago tigara boigo asamangana alengete na siasa uyo kuliki boige kirokyo women rapase county ya Kisii Julia Nyanchama nigonera tebire buna nigobero beritiboye kirano gakora haba subate nigatebire alitukolia ANKIO mbachikane kyomulemba nkone kiwola se county ya Kisii ekero bakomo aligania omusubati Martha KARUA na Aida Odinga anena se county ya Kisii omulike ito Sara Nyarangi Ontita norobochurwa senchira yobo kirano Lituko Mambia Dingaki omorugio yomoraiwe kiama kia ODM Raila Odinga omongina Aida Odinga na Martha KARUA bagutarire county ya Kisii asabaraya basubati bakoragwa no musubati Julie Nyanchama oyokoriye kirogo kyobo woman rep e county ya Kisii bareganirie etareyo abwase bakwana negetaseni kya Ndizi TV igoro ya mareganiayo tete kuirari bageri ngaregania bageni baito besiko omongina Martha KARUA no mongina mama Aida Odinga bonsi nabaheshimiwa kabagocha Gusii itoga beigwenka nende narenge gusaba abantu baminto moso abangina tosoka sobonge tosoke mambi bokimambi tosoka sobonge kiagera omogeni tusko umonene ngochare our deputy nigo boigo basaba abangina kobaso mostario bosio koralio morembe asebagania bakenya bonsi boigo utwaro botoereru bosio bobochorio banene gusaba abangina baminto kamoranje tiatorario omorembe kuruchi nyomba chito nande gatogosoka isiko twaregania bagakabuya nande tobate into banjete ntoteti koiguba gochaka chisegi nande ntotageti gotigara abangina baboraka gose totigare nabana chintakana okoba echisegi chiechikura yenere ntunde yabasubati kobasoborai imense ya Kenya iliokoreta monchorelio abene asibate babagochia kwenekia buna obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Alliance bwenyoreire obobui igonarenge ko basaba abangina baminto kiagerenga kiene yeito morocha mangana achakire kurugoro oborai bwachire naintu abangina twabere tokuinyurwa enarenge ko basaba to babanta abatoera rumuna tora abatoera rukerengaki na Gusii yeito yonsi ese yabeta abangina to tebya bamura baitu chinka to tebya bagaka baito mono batige kuminyoka chipara batwaro ikure chyo molembe elinde katoko chikochora barai mochora barai yo abaya na inchemine endese kiama kia Kenya National Congress alama yetere yuere kibunguo eyo go support an Azimio na into bono igati atosiboke tosabege tarigie ito into nabangina bagusiga ninki togo chikoe gukurwese serikali ya Azimio la Umoja egere na into tweigwenka na incha abangina baminto nyanchere mbasabere koroga kamo gose bibere nkoborinde na abangina bagusiga na into tonyore cabinet secretary omongina kurugusiga na nde toteto kobeka chikura chito chonsi pia getonge kemo ekie korokuna Azimio la Umoja omoelioye nigo musubati Nyanchama abolia bamenyi be county ya Kisii komotema asoborai chinga kiateba agochakoreta monchorelia mange ase e county yo baminto tingoteba no yo minto konyo isaranzete kiregekio tarakora kende namanyete kira akorire abangina baminto nabagaka nabasai ninde namaena abantu nabange bakobodie kiro ebirogebi korende nche ningeterereti yake kamoranje ndigereri nabakoreire buya goetera egasiane yo korenda abangina nabagaka nabana no bakodio byesinya gitari chito Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV mbiya muno muri kito Sara Nyarangi Ontita asorobochirwa senchira yoboye kiranugo tigana nere Sara Nyarangi Ontita mwanchumo rigereria
Wini Kimto oyoro yomo naboigo omubwatani ase baria bakurigie kergo kyobo gavana bakubwaterana amo nomonenoye au bakurigia ekergo kyobo gavana ase county ya Nyamira ni gobono wini arokane kwe murungani na gotebuna oria bakuriginere kergo kyobo gavana ase county ya Nyamira ni gobono arokane ko mwaka isiko aso kubwaterana kurigie keroge kyono Nyamaiga yogo itabirana ereko chikobo mokonyo ya na kurucha certificate chiayo cha sekyombe kyobo choli ne chimbe IBC wenike muntu yibono oromo konyi bo mugavana okoliye kerogo kyose county ya Nyamira nigai chanire na seki omoneno yo manyakante bona Dr. Gideon Moseti ko ataramwira ni certificate chiaye maiga yogo chibwato kago cha sekyombe kyobo choli ne chimbe IBC igaga ni Gideon komwira ni certificate chiaye echiamwete gwikira boniga ataranyora oroboti oro asenchira yoboikirano na nyarira ko bankorora obunereria Wini Kimto ni garo mokonyi woyo mubwa bali bakurigia kergo kyobo governor se county ya Nyamira wini ni gako robwa matebwa ye gati yo monenoye ase kolenda atebire bunani gakare kundrigwa uno musubati kolende okoiwana kwaye Wini Kimto na Dr. Gideon Moseti au bakurigia kergo kyobo governor se county ya Nyamira na kikware nero nga project agante inga ngisa ko mokonya ko be running mate yae ntonyara ko bato korega siamo buya na ndega go facilitate every process yendeons uchakira ticket yangorerete mpaka kire into facilitation ye campaign Wini boigoni ge murunganire na komochoko gani kwa Dr. Gideon asoko mutako gotwara chi meeting nere chinsa chiabotuko onyarira kabaga komboli ya tokole chi meeting chiabotuko ina kanete tingo kora meeting chiabotuko senye nchonje no muswati na ande chi meeting chiabotuko no nech campaign nchiakano igatete chi meeting chia private chiabotuko genera ke kora bono nkora nitore campaign amo bone bintombire torakwana bali batanyara ko babakwe batagwera tuko yana nigo naende twatema kumurigia Gideon Moseti gwetera senchira yesimi nonya gwetera simi marahange nigo gwatumire nyasi Each is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you. Muchando monene aiga maega ya Wini komwa Dr. Gideon Moseti certificate chiaye elio bachibwato ke kucha sekyombe kyobo chori ne chimbe IBC kenyare ko banchera bagendere kuligie kergo kyobo governor se county ya Nyamira nigo goikabono Wini agote abuna atanya kuiraniri gwa certificate echo asaga niri Moseti komwa certificate chiaye bona masakara ya na moeta igalenge my original certificate ya campus ne degree what for transcript for original transcript also nande ekwerende about certificate KCSE certificate original KCP certificate original plus nomination certificate here original na kebande kia original identification card Maega ya yuasentunde ya gatana gatatu nigo naende twatema kumurigia Gideon Moseti gwetera senchira yesimi maega yesimi yigosoa Gideon tabwateti simi yaito Kolende ekero Wini agusaba certificate echo nigo Moseti akumanyi wina certificate echo nigo chiatumegete asogo saba alone njene ekwerende ya njene running mate yae tindi morugioye igonga kitokorare rumwe wono no mangana ya chakirete yogo ntuta siko ngumwakira chisimi cyane takoimuki kurwabu monkonye konyora masakana my all original certificates echingo saba ngote bigunga tindikogo masakarandonsi nga masakarane ga karuseiri chilon echinta maiti ande chinta sainetiande aiga nigo twagendera no butuki boime ase kolende twaikera eriogiria ya Wini akera temeto gusaba certificate chiaye gwetera senchira yesimi echiga chikamana chinkwana chiababeraba nilimpatia akanipatia pesa from the account
lakini hatuja-discuss. We have not discussed something. Okay, you gave me the money, akaweka certificate, but we have not discussed terms. So how is terms related to the loans? How is the certificate related to my certificates? Loan iko related aje to my certificates? No, kunipatia pesa. And how is okay, certificates zangu zote zinaingia juu uko ndani. Certificates zote zinaingia juu uko ndani, alikupea loan ukalipa Waigo gwinia senga keye mo bwango igani gako rabuna aria manyorete asogo twara chi meeting chiabo tukasomo bagani yomo ime yomo chobo songo egona ireretu ase tware kurwe meeting yabo tuko ekerona irerwa ekerona ireru na iriru botuko agantebyo driver ya mbwato yole murumu abaka montebye senyunchu mwana yiriru na ari twachire to mwakongontire montori egeti manita takariko respond bwango senyenjo ya safety ya egekona na erenchira arenge na arenge nchira bwangene gari mayaga yaita arenge leto mwana oyimurigerie erumu gaigakoraki chirumu tori chirumu torare gaiga town chibono rinde ngare sinjaro monena ona otebire tigangende and actually because of safety yana mayaga yayu ningi yakorekanite ona rigetaga buki erumu ya magante inchirende to yobono erumu enero tukorana naye bakamambia usonye totaitio otige oyo totaitio otige yakogera njibone erumu enero tubuke yakara tukugamba mangana ito privately terikera chinsa tukuna kugamba mangana itali in public nali eri njete ngamte injenara okora binte binande igontenerete society Ndizi TV emesa yomangana maya nago tigana no roboti rumo chumuligiri bono tumulikira mangana ndagendete gukorekana ase county ya Nyamira ekyombe gya Solidarity Foundation ge kubwaterana nekyombe kerekia bosi nyasibyo igobona seri tukulia lero yana cha kyomuro lyomo yawe chimashine ekira konye abalimi anene asensemo yogokinia obulimi bwabo gati ya bali bayikira naso moyo gukorekana ase county ya Nyamira ngamo numu waziri w'obulimi Lydia Mumanye Mulikito Jobu Maange agotumanya Obore minabwo egete kyomogongo asobotene nkubwense ya Kenya Igo yarenge omochengo omonene ase kyombe ekemo kyabangina gekoro kwa bosinya women gegotoka asensemo yatinga ekero baba bakoigora oboya ensemo yokorosya chindagera chamogondo use asakoro kwa food processing facility koro kwa Jen Maramatara Assistant County Commissioner Gusii Township ase ekeombe kia kusinya CPO ekio nabete nguchakia karondo mugambi igo nabotore ange abantu 400 ase ekeombe keiga omotenenere bw'ekyombe kya Bosinya Faith Onsinyo nateba chimashini echunchi chiko bakonya anene mono asokonyora echiro yendagera eyubagosimeka so esababu tu agorete chimashini echi neringa ekero tubwate plant production ya fresh vegetables totware chimashini chikumi chingeni chiri in such a way tokore value addition yechingeni chiriri bagachigosareka chitoke nane nchibwate chiro chigo kotwara gochimambi omoroberi oyu nigo obagogosiro nekyombe gekoro kwa International Solidarity Foundation bakobwaterana ne serikali ye county ya Nyamira elitalia nenkoro kwa Lydia Mumanyi ndino mo chief of Sotenet Agriculture Nyamira County Nta bate abalimi banyamira nga ase okokonyeka tigababeka abalimi baba ase ebyombe ekiagera ndori gokonya muntu oyo omobweka omulimi oyo omo etokonya abalimi bali babegete abantu baba ase ebyombe egera twaba ogokonya ababwatani abo mbarwa eira kogendera ko basira abangi nabwo elinde banyare kwegendereria ase obogima. This is first 6 months that we have been implementing our new program, and we will continue 3.5 years more. Edward Owocha oyokoligia ekerego ky'obunge bwa Kitutu Masaba
narwa eirago chigosira abangina nabasae ekero araegweri bagaliokoba omobunge bwensemeyo. And once I am in power, I want to promise, like the ways of funds, we will ensure that if possible, they are also allocated to such groups so that the group can use them for the right purpose of empowering themselves. Kuruase County Nyamira, Yinko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Biyamuno muri kicho kurwase county ya Nyamira Job Maangi asorobo chirwa senchira yobo ikiranugo tigananere Job Maangi tumulekere siko yorogongorwa Gusii ayo abereka go kolekana nelibuna bwatani kurwase nsemo yobo cheno igobona ba mwakere mbiyo murebwe nso muskuru Kenyatta anana soko ligereria eligo chigokoro mu chando bwobongo ayanigago cha magenya getali ya chiromo kobekese inekyo mbekelia nabone nyage nekyo mbekeligete ne tokorosia maliego Johnson and Johnson eliko nyarago chiko na kibaranya gukora omuchando wobongo. The bill is also about fighting stigma by creating awareness, and it also recognizes that it has to be a multi-sectoral approach, and we need to fund mental health. And I think for the first time, thanks to having a presidential advisor on mental health, we have a budget line for mental health that is significant, and it should grow now exponentially now that we have the legal framework. The reality is you become commercially successful if you put the interests of your patients at the center of everything that you do. I say yes. I think everything has its own time. Mental health is a big problem around the world. Interestingly enough, if you observe the global narrative about mental health, it accelerated during the COVID time. People understood that healthcare is an asset to have, it's not just a cost. That the burden that our clients face must be made lighter by inventing more friendly drugs that go to improve their livelihood. Moncho muligere libono ayungati ya litobato